Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün mevcut Hyper-V sanallaştırma yöneticisi üzerinde mevcut bir sunucunun özellikleri nasıl upgrade edilir bundan bahsedeceğim. Mevcut sunucumuzdaki sanallaştırma yaptık biz burada Hyper-V ile. Mevcut bir sunucunun özelliklerini nasıl upgrade edersiniz bundan bahsedeceğim. Şimdi bakın bizim mevcutta toplamda kaç tane sunucumuz varmış? 7'ye yakın sunucu var. Evet, toplamda 7 tane sunucumuz var. Ve bizim burada PDK Server diye bir sunucumuz var. Sanal sunucu. Bu kartlı giriş sistemi için kullanılan bir sunucu. Bunun özelliklerini nasıl upgrade edersiniz bundan bahsedeceğim. Şurada özelliklerini görüyorsunuz. Ben uzaktan bağlandım şimdi bu sanal sunucuya. Hyper-V sanallaştırma yöneticisi üzerinden açtım. 4 GB RAM var. Mevcut sanallaştırma yapılan sunucunun E5 işlemcisi görünüyor. Kaç çekirdek ayrıldığı burada görünmüyor. Birazdan sunucuyu kapattığımızda göstereceğim. Burası önemli değil zaten. Şurada disk miktarına bakalım. 50 GB'da diski var. Biz bunu şimdi diskini 250 GB'a yükselteceğiz. Ortalama 5 katı. RAM'i 4 x 16 yapacağız. 4 katına çekeceğiz. İşlemcisi 1 çekirdekti. 4 çekirdeğe çıkaracağız. Şu an öncelikle mevcut sunucumuzu bir kapatmamız gerekiyor. Bakalım. Burada herhangi bir şey var mı? Engel olacak. Gördüğünüz gibi 50 GB'lık bir alan var. Şurada da 5.30 GB boş alanımız kalmış. Şimdi öncelikle sunucumuzu bir kapatalım. Bilgisayarı kapat diyoruz. Donanım bakım planlanmış diyelim. Devam diyelim. Bu önemli değil. Planlanmış olmayabilir o. Yani sadece daha sonra loglara bakıldığında görmek için. Şimdi mevcut sunucumuzu kapattık. Burada mevcut sunucumuzun üzerinde seçiliyken zaten açıkken upgrade'leri yapamazsınız. Bunu aynı fiziksel makine gibi düşünün. Fiziksel makine çalışırken buna RAM takamazsınız veya HDD'sini değiştiremezsiniz, yükseltemezsiniz. Veya işlemci miktarını artıramazsınız. Bu sanal makinede mümkün. Herhangi bir iyi bir makineniz varsa. Yani sanal makinede anlatmak istediğim şuydu. Yine kapatmanız gerekiyor. Her iki makinede de. Ayarlar bölümüne tıklıyoruz. Ayarlar bölümünde bakın donanım ekle var. İstediğiniz donanım ekleyebilirsiniz. BIOS kısmı var. Burada BIOS ayarlarına dokunmayacağız. Mevcut makinenin BIOS ayarlarını alıyor. RAM miktarını arttıracağız. Peki neye göre arttıracağız? Şuradan hesap makinesini açalım. Hesap makinesi üzerinden hesaplayarak RAM değerimizi artıralım. Öncelikle RAM miktarımızı artırarak gidelim aşağı doğru. 4096 yani 4096 MB RAM ayrılmış buna. Şu an burada tuşlarımız niye çalışmıyor? Tamam. 4096 bölü 1024 dediğiniz zaman kaç GB RAM ayırdığımızı görmüş olursunuz. Çünkü 1 GB 1024 MB'a denk gelir. Burada ben bunu 16 GB'a çıkaracağım 4 GB'dan. 1024 yani şuradaki ayarı upgrade edeceğiz. 1024 çarpı 16 dediğiniz zaman 16.384 çıkar. Bu da 16 GB'a denk gelir. 16.384 MB. 384 diyoruz. Şu an RAM miktarımız bu. Bir de dinamik belleği etkinleştirebilirsiniz. Burada en düşük, en büyük. Hani bu statik olarak fiziksel makineler RAM'i alıyor. Bu statik verilen değer. Zaten burada Türkçe olduğu için doğrudan anlaşılıyor. Dinamik belleği etkinleştirirseniz hani minimum şu özellikle çalışır. Maksimum bu değerde. Hani ihtiyaca göre bellekten tüketim kullanır. Hani bellek aralığı da burada verilmiş zaten %20 bilmem ne. Bu ayarları kendinizden test sunucuları oluşturarak kendi bilgisayarınızda test edebilirsiniz. İhtiyaca göre kullanır. Burada statik olarak verdik. İşlemci burada bakın sanal işlemci sayısı 24'e kadar gidiyor bizde. Şöyle hatta göstereyim. 24'ten yukarısı gitmiyor. Gördüğünüz gibi %100'ü kullanılıyor şu an. Böyle aşağı düşüyor. %75, 18'i. Ben buna 4 tane sanal işlemci vereceğim. Bakın şuradaki uyarı da gitti. Şurada bir uyarı var. Normalde fiziksel olarak 2 tane işlemci var bu cihazda. Yani ben sistem kaynağının fiziksel makinemdeki sistem kaynağının işlemcinin %16'sını kullansın diye veriyorum. Bunu daha sonra tabi geri de çekebiliyorsunuz arttırdığınız gibi. Yani bu 4 sanal işlemciye gerek var mı yok mu? Orası tartışılır. Kullandığımız sunucuya bağlı olarak değişir. Fakat şurada baktığınız zaman CPU kullanımı hepsinde %0. Çok bir CPU kullanımı yok. Ben burada %16 yani 4 işlemci, sanal işlemci verdim. ID denetlecisi var. Burada sabit sürücü, DVD sürücüsü ekleyebiliyorsunuz. Onlarla ilgili bilgileri kontrol edebiliyorsunuz. Yani buna ekle derseniz aşağı bir sürücü, sabit sürücü veya DVD sürücü ekleyebilirsiniz. Şu an mevcutta olan bir tane sabit sürücü var. Bunu da upgrade edeceğimi söyledim. Zaten bakın koyu renkle gösterilmiş kalın fontla.
bellekli bir upgrade ettik. Upgrade işlemi yaptık. 16.384 MB işlemci sayısından 4 sanal işlemciye çıkardık. Bir de sabit sürücümüzü genişleteceğimizi söylemiştik. Burada incelediğiniz zaman dinamik olarak genişleyen bir sabit disk var. Yani ihtiyaca göre kullanıyor. Sen buna maksimum diyorsun ki en büyük disk boyutu 50 GB'a kadar ulaşsın. 50 GB'a kadar atıyorum 20 GB kullanıyorsa adam bunun 30 GB'ı otomatik olarak fiziksel sunucunun üstünde. Çünkü burada bir fiziksel sunucunun üstünde 7 tane sanal makine koşuyor. Yer ayırttırmıyor. Şimdi burada eylem seçin diyor. Buraya gelelim. Disk bul kısmı var. Diski zaten bunu seçtik. PDKF, FRV. Şu VHDX de bu diskin formatı yani uzantısı. İleri diyoruz. Burada sıkıştırabilirsiniz, dönüştürebilirsiniz, genişletebilirsiniz. Sıkıştırma işlemi sanal sabit diskin boyutunu küçültüyor. Sanal disk depolama kapasitesi aynı kalıyor. Dönüştürme işlemi içeriği yeni bir sanal diske kopyalayarak sanal sabit diske dönüştürebilirsiniz. Yeni sabit disk özgün sanal sabit diskten farklı tür ve biçim kullanılabilir diyor. Yani bu işlemleri isterseniz yaparsınız. Genellikle en sık kullanılan genişletme işlemidir. Sanal makineye bir maksimum kapasite atamışsınızdır. Öngörememiş olabilirsiniz bunu. Şimdi genişletme yapıyor olabilirsiniz çok basit şekilde. Genişletme işlemi sabit diskin kapasitesini artırır. İçindeki mevcut bilgiler korunmaya devam eder. Bakın burada direkt GB boyutunda, megabayt değil 51 GB demişiz. Ben bunu ne yapacağım? 251 diyeyim. Çünkü 251 dediğim zaman tam olarak hatta başına direkt 2 koyayım. Oldu mu? Olmadı. Sil 251 numlock açık değilmiş. Buraya girdim. Daha sonra ileri diyorum burada. Genişleteceğiz ve bu dinamik olarak genişletilebilen yani 250 GB verdim ama 250 GB'ın kullandığı kadarını alacak. Otomatik statik değil yani. Statik olanı da var burada. Mesela muhasebe programlarının olduğu sunucu statik verdim. O yüzden statik olarak tüm alanı aldım. Şimdi bu kısmı son diyoruz. Son dedik. Biraz zaman alabilir. Almadı. Şimdi bu kısımda da işlemleri yaptık. İnceleyelim isterseniz. Bakın 251 GB'a çıktı. Daha sonra burada DVD sürücüsü var. Yani bir DVD yok. Buraya isterseniz DVD sürücüsünden hani buradan bir dosya gösterip işletim sistemi yükleyebilirsiniz. Ağ bağdaştırıcısı var. Burada hani mevcut makinenin network'ünü kullandığını gösteriyor. Mevcut sanal makinede iki tane network girişi var. Virtual 1 seçilmiş. Virtual 2'yi seçebilirsiniz. Pek bir fark yok. Bunun dışında gösterebileceğim ne var? COM var. Bu da yine COM portlardan biri. Eski portlar bilirsiniz. Biraz ekran kartına benziyor. Ekran kartı diyorum. VGA portu veya ona benzeyen bir COM portu bağlantı için. Bunlara gerek yok. İsmini değiştirmeyeceğiz. PDKF server olarak kalacak. Bu kısımlara da hiç yani dokunmuyoruz burada. Bakın şu diskin hani yerini değiştirebilirsiniz isterseniz. Göz atlayıp. Yönetimiyle ilgili diğer şeyler. Zaten bu kısım Türkçe. İsterseniz videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Benim yapacağım işlemler bunlardı. Zaten bir sanal sunucuda ihtiyaç duyulabilecek upgrade nedir? RAM, işlemci, sabit disktir. Üçünü de yapmış olduk. Şimdi uygula diyelim ve makinemizi tekrardan başlatalım. İnşallah sorunsuz olarak açılır. Tamam diyoruz. Ve başlat diyoruz sanal makinemizi. Tıklayalım üstüne. Şimdi giriş yapacağız kullanıcımızla. Hani Hyper-V'de nasıl bir sanal sunucu oluşturulur bunu göstermiştik. Yeni sanal makine nasıl oluşturulur. Hyper-V bilgisayarın yüklemesi de kolay. Windows Pro'larda üstünde geliyor. Windows Home hariç hepsinde Hyper-V üzerinde geliyor. Direkt bir özellikler var denetim masasından. Oradan açabiliyorsunuz doğrudan. Bu videoda göstermeyeceğim onu. Upgrade çünkü bu videonun konusu. Sanal sunucumuz bakın açıldı. Şimdi girelim mevcut özelliklerini bir denetleyelim bakalım. Şu an burada kırmızıyla görünüyor. Şimdi onu da düzelteceğiz. Bakın RAM 16 GB'a çıkmış. RAM 16 GB. İşlemciyi zaten buradan göremiyoruz. Nereden bakıldığını da bilmiyorum açıkçası. Şimdi biz burada diski genişleteceğiz. Burada bilgisayar yönetimi diye bir şey olması lazım. Bilgisayar yönetimine girelim.
Diski genişlettik fakat hani şöyle bir ayar var burada disk yönetiminde, bakın 200 GB ayrılmamış alan olarak görünüyor. Daha sonra buraya girip bunu birimi genişlet diyeceksiniz. Biz diski genişlettik ama diğer C'ye dahil etmedik oradan. İleri diyoruz. Hani burada boyutu, toplam birim boyutu bu. Disk bu seçili, bu. İleri diyelim. 205 nokta bilmem kaç megabayt diyor ama bir geri yapalım. Hesap makinesini açıp şuradaki hesabı yapmak istiyorum. 205.823 bölü 1024 diyelim. 200 GB kadar bir alan var burada. Tamam, bunu tamamını seçeceğim. 205.000, hani bunun üstüne de çıkmaz zaten. İleri diyorum. Bu kadar alanı seçtik. Disk 0. Son diyoruz. Şu an disk genişletme işlemi bitti. Şunu alta alıp bilgisayarımın altında bir yenile yapalım. Bakın disk genişlettik. Şu an diskimiz genişledi. RAM de verdik yeterli kadar. Hani şunu merak ediyorum bir de. Bakın şöyle detaylı bilgileri görebileceğim bir araç var. DX Diag diye geçer bu. Hani buraya yazarsanız DX Diag diye, üstüne geleyim bakalım görünüyor mu ismi. Yani DX Diag yazacaksınız. Şu araçla detaylı bilgileri görebilirsiniz. Burada bakın RAM kapasitesini arttırdık. 16 GB'a çektik. Bu ekran kısmında önemli bir şey yok. Bunun yanında işletim sistemi görünüyor. İşlemci ait bilgiler var. Zaten şu kısımda da 16 GB RAM, 250 GB sabit disk alanımız oldu. İşlemci ile ilgili bilgilerin nereden görüldüğünü açıkçası bilmiyorum. Sanal sunucu üzerinde bayağı aradım, bulamadım. Şimdi şunu böyle alta alalım. Hani buradan bakıyorum genelde. Şu ayarlar kısmına girip işlemci ile ilgili bilgilere de ulaşabilirsiniz. Zaten sanal sunucu. Çünkü işlemci bilgilerini istediğiniz zaman sanal sunucuda var olan fiziksel makinenin işlemci bilgilerini getiriyor. Umarım faydalı olmuştur. Sanal makinenin özelliklerinin nasıl upgrade edileceğini bu videoda görmüş olduk.